Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde cúkkurbar. Cúkkurbar 5 mac 22 tarík eriya. 22 tarík óile 21 taríka 45 raitottún ekkán statement dilla hoilé faribá, leha no laille hoilé faribá, añárar Abu Ammar olla buliyóre. Toi e hamman non maze át hár asé bekkúne hoi faro. Bái beradar ókkol, ze zera asó, oinno Malaysia, Indonesia, Bangladesh, India, zere zere asó, mui uán hoim, Abu Ammar Jununire 45-e aijja endilla gorí dommok dedde buli hoilé, ze dommokkán der, Bangladecottún mane ICC r maze gosá diya foribó, héen hoór. Zabe yián oinno fare fálar. Mui uán hoim, mor Ruáingga Bangladecor kemot asé de ítara Bormar gín no faribó. Aikká for ID kemot asé de ítara no faribó. Bangladecor kemot asé de maa boin ókkol, baf bái ókkol, 10-15 lak manúic, 1.5 miliyon manúic asé buli hoór. Tuáñra gura fuain suain loi, murubbi óite, gura óite, maiyafuain óite, morotfuain óite, bekkún nooli tuáñrattún sanda biya gora foribó, uzor diya foribó. Sanda biya gorí uzor diya foribó. Tuáñra uzor diyat táho. Añára yiánoré baikat maillam buli hoiyóre. 45 raite foisá háiye de. 45 kode híbaye hókkor bisar gorer buli hoór. Hókkor bisar gorer de ya añárar Ruáinggar zibá niki uggúa general Bangladecor maze illegal case loi dóri raikké, dabe me dóri raikké, dóri rakók. Illegal goille de yiánolla, dabe goitté goille de yiánolla. Ar Bangladece híbare cek gorí somade, híbattú uggúa húñs no fa, húñs. Hoós sila de, húñs uggúa no fa. Onora deikkó híbare dahár de. Baade yó, añárattún Bangladecor maze asó de mor maa boin ókkol. Ó Ruáingga zodi óite aile, Ruáingga tanta aile, Abu Ammarolla onora zene fare ene longi hanot loi guzoró. Ó maa boin ókkol, Bangladecor maze 1.5 miliyon asó de ítara. Tuáñra boi no táikto. Baade yó. Yián óilde kemor maa boin ókkolor, baf bái ókkolor hoó zadde. Tabe me atin. E 45 rait iballa buliyóre. Yá 24 gónta furai giyé goi. 24 gónta furai giyé goi. ARSA Twitter lekédde hítara horé. ARSAr morkos horé. Morkosottún ibá ammíng aijjó kella no de. Ó ARSAr morkosola, tuáñra boóri ódene, gúngi ódene, náki tuáñra yián no dehó Twitter, Google or maze, Facebook or maze? Añárar zibá niki góngsong asó, ek lombor Ustad Khaled, dui lomboror maze Cek Burhan sáb, onora ki iín ki lang no fodene? Onora lang no faile, onora lainot no táile, dabe me morkos asé de híin, hériyar maincé hoi fare. Onora cícceng zuab kella no dila? Yián onorar question. Onorar important ziyán, híyan kella zuab no dila? Aijjó así dehá no zar. Bekkúla tuaile tuáñrar lehá yián tuai no fai. 45 raite goijjé de yián sóiyi no. 45 e fuisá háiye de. Ek lombor Moge hábaiye fuisá. Dui lombor maze Ruáingga átot loiye. Ruáinggar elómdar ókkol, Ruáinggar pengacíng ókkol asé. Kemottin hátot loi, bar kule asé de elómdar ókkol, ítara loi goijjé de ham yián. Activist ókkol óite, e Moge ítarare kinné, zedún activist Ruáinggar fakkar, kemotti óite, Ruáingga zodi hátot gorí nofaillé, 45 e kissú gorí nofaré. 45 e yá foicá háiye dé, 45 hoó dé híbaye hókkor insáf gorá dé, ó baf bái ókkol. Onorá 45 olla buli óre, onorá sendá biya goró. Ek din no, ek din goillé hono noóibo. Yián fáisala noóle de así onorá fottí din bát no hái, faní no hái. Abu Ammar olla buli onorá, ARSA lekin ibálla buli óre onorá meherbani gorí Allar ikká sailé onorá yián Bangladecor mazé tuáñralla free. Tuáñra gorí farór. Allattí faibálla buli hoilé goró. 45 tribe hoó dé híbaye hókkor insáf goré buli hoór. 45 tribe aijja Mogottín e Ruáinggar hodún boro boro dalal ziín asé, híinoré átot loi. Yián Abu Ammaroré ICC r mazé zai faribálla, foóñsai dibálla, héndilla gorí Bangladecoré la buli óre tará question yián cúru goijjé. Onorá boi no táikko, ó kemor maa boin ókkol. Boi no táikko. Tuáñra zene bare ene lungi hanot loi, thañi matát loi, lenda funa óiyore añárattú sanda biya gorí barattú óiye. Ze ARSA ye añárar maa boinoré la buli aijja así hárone hárer, horé beri, horé fuain, horé maa baf. Toi baade aññí bafi kul gorí no faridde aijja goto hailla loti Facebook, Twitter, Google or mazé añárar morkosottín Twitter lekóiya mastor ogar accíl de híin horé, tuáñrattú zuab diya foribó. Zuab diya foribó. Tuáñrattú important óiye de 24 hour or mazé 45 ore baikkán mara foittó, lalkán mara foittó. 45 ibá honnúa. Tará nizolla solde, tará foicá hádde. Foicá háiyore, Mogottí foicá hái, dabai bisaiya foicá hín fai bade tará añáráre e hamman goijjé de. Yián onorá bekkúnottín Allar waste aros gorí, kemor 1.5 miliyon Ruáingga Musolman maa boin ókkol, baf bái ókkol, onorá meherbani gorí tuáñra neli zogói, boi no táikko. Fottí din gorá foribó. 45 or manúic Bangladecor mazé asé, hítarattú aiyóre tuáñrare mana gorá foribó. Añára no goijjúm, añára goijjí de yián golti óiye. Sorry, sorry, sorry hoó foribó. Tuáñra zodi ere goró buli hoilé, no goró buli hoilé, Allar hañsé onorá tui ekkán freedom asé, Bangladecor mazé sanda biya gorí faró, onoráre Allaye dóribo. Aññí yián hoitó sair, Abu Ammar olla buli ere goillé Allar ikká saiyóre. Manúic fua ziyólot mazé. Iín hodún Ruáinggare kini loiyé 45 e. Eye kini loiyé, eye kini loiyé 45 ore, 45 e añárar Ruáingga lidar híinore loi, Ruáingga lidar híinore kemottí manúic loi, e hamman goijjé diya. Buzíballa kucíc goró, mor bái beradar ókkol, mor hotár mazé golti óile maf gorí diba. Mor nam óilde Cobbir Ahmod. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.